Lida sih dia bilang sebetulnya sembarang aja, yang penting kan kebersamaan. Cuma kan dia bilang takutnya orang lain tuh ada pilihan. Soalnya ada mama saya juga situ. Saya sebetulnya ya aman aja sih, aku bilang udah memang udah anu gitu kan. Saya udah buka anu, maksudnya saya sendiri yang handle, ya udah kayak gitu kan, ya udah saya yang anu. Saya bilang kalau misalnya memang jadi yang Mbak Wanda ini, kalau misalnya memang Mackenzie memang nggak bisa ngambil, aku aja yang ngambil. Royan ku antar dulu ke sana pakai motor gitu. Bisa juga nanti atau